Ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama uduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Kajal Khundrakpam wari asigi mamingna Mangluraba Mani-Mukta gi Konung. Thaina matam amada yamna phajaraba Mani-Mukta dana saba Konung ama leirami. Konung asida ningthau ama palami. Ningthau asigi machanupi ani leirami. Machanupi ahanna yaibi kaurami, atombina thembi kaurami. Makhoi animak mapa ningthaugi mitki mani ngaktani. Rajkumari animak isai yamna pamlami. Aduna Konung asida Rajkumari anigi isaigi oja kauduna isai ase mapung phana tamhalami. Asumna isaigi oja kauduna isai kaya tambadagi Rajkumari ahan yaibi asi isai yamna haiba ama oirakle. Manau nupi thembidi isai kaya haiba oiramde. Maram asina Rajkumari yaibina henkibasida manau nupi thembidi yamna sauninglami. Aduga mabukningdasu magi mache yaibibu yamna singlami. Asumna matam khara haukraba matung leibak kayagi Rajkumar kayana yaibigi isai tanaba haiduna yaibi khoigi Konung tamna laknarami. Masida manau nupi thembidi yamna sauninglami. Madi isai kaya haitaba amadi khonjelsu phajaba oidabanina Rajkumar kayana magi isaibu taningba phauramde. Maram asina thembina machi yaibibu amukka hena sauninglami. Leibak kayagi Rajkumar kaya amana yaibigi isaibu taba lakma matamda yaibi ase masak matauda awatpa leitrabi mine hek yengbada yamna nungsiba sakta chenbi Rajkumari amani haibase Rajkumar pumnamaknasu khanglami. Maram asina Rajkumar sing asina Rajkumari yaibibu pamjaba nungsibagi mawong kaya ama taurami. Adubu Rajkumari yaibisu khanglibani. Magi isai taba lakliba Rajkumar sing asina mabu pamjai nungsijai haiba ase. Adubu Rajkumari yaibidi makhoida karisu pamba nungsiba poklamde. Magi thokpa isai kaya saktuna lakliba miyam adubu thamoi penaba hotnarami. Somdana thembidi machebu hanadagi hena nungsidre lakliba Rajkumar singi marakta Rajkumari thembina yamna pamjaba nupa ama yaurami. Rajkumar asigi maming khaba kaurami. Adubu Rajkumar asinadi yaibibu thamoi sengna nungsijai. Yaibigidamakta mathwai phauba pamuramde. Rajkumari thembina is karino masigi Rajkumar khabasibo ainadi mabu nungsidana nungsibagi ingit kaya tauribase madi kaya khangdabadawna taurisibo. Khangni mana khangdrabanina ai chinchina hekta hairage. Asi khanduna Rajkumar khabana leiriba leikon adomda laklami. Aduga asumna hanglai Rajkumar leikol asida kari tawbiramino. Rajkumar khabasu karisu khanda nokphet tawna hairei. Rajkumari ai karisu tawdeda asum leikolgi phajabase yenglambani. Ado Rajkumari di kari hainingbage aigi nakta lakpibabo. Rajkumari thembidu ikaina hairei. Ai Rajkumar bu thamoi sengna nungsijai. Aibu tawngambini haina khanbiganu. Aidi Rajkumar bu thamoi sengna nungsibagi haijabani. Wasi tabada Rajkumar khabana kumlai. Masaibema Rajkumari aidi Rajkumari bu aigi ichani haina khanjai. Aduga aidi Rajkumari yaibibu thamoi sengna nungsi. Punsida aidi Rajkumari yaibi natana atopa Rajkumari amata ai yenge khaludre. Aduna Rajkumari aibu waraubinu. Asumna Rajkumar khabana hairakpasi tabada Rajkumari thembidu mabukningda yamna sauninglabani. Adubu saudaba saduna kaisu khandaba saduna hairaklami. Oo aigi iche Rajkumari yaibibu Rajkumar nahakna thamoi sengna nungsibiba ichegi laibak phabani. Aigi iche se kayada maraibak phakraba. Iche se hayengwai luna tawbiyuko Rajkumar. Asi hairamduna Rajkumari thembi sauningna satki. Rajkumar khaba mabukningda sauningna khali. Karino masigi Rajkumari thembisibo
Mityeng nayeng ama ichum chumde, masaksu ifa phajade, machi yaibina yamna heli phajaba. Aduga magi wakhalse karino phattaba amadi ui masibo. Aidi hainakidre, masaksiga aibu pamjai nungsijai kasu hairine. Rajkumari amagi lichat mawong mataudi kaya udi. Masada napal amasu taujari. Ai mafamsida kuina leithaba yadre. Haurendi aisu Rajkumari yaibida aina mabu nungsi haibase phongdoktuna hana yengage. Karigumba mana yabirakladi ai ipaning thauda hainaduna mabu aigi maharani oina laushilage. Asi khanduna Rajkumar khabado harauna magi lepham adomda changkirami. Numidang yauraduna konungda leiriba miyam pumnamak sak sanaba haiduna magi phamphamda phamli. Saukraba ka ado mina pungphun phuli. Asumna mayam ado chak sanaba haina phamlibado Rajkumari yaibido Rajkumar khabagi hek mitmangda phamlami. Masi ubada Rajkumar khabadi haraubana loirami. Aduga Rajkumari yaibibu yengduna sak ado charami. Somdana yaibidusu Rajkumar khabana mabu nungsibiba matau asida masu Rajkumar khababu mathamoida yamna nungsiba ama phaurami. Aduna masu ikaina Rajkumar khababu amuk yenglami. Ngasaidagi makhoi anigi matausi yengliba Rajkumari thembi asidi sauningbana loirami. Mana pamjaba nungsijaba Rajkumar asibu magi oiba phanglaroi machina munkrani khanbadagi masu machebu karam tauduna Rajkumar khabaga kainahanduna Rajkumar khababu magi oinaba phattaba wakhal khanba haurai. Asumna numidangdo sak saba loiraduna Rajkumar singdo mapanda thabal yamna phabana makhoi punna phamlami. Matam asida Rajkumari yaibi magi mataroi kharaga makhoisu thabal phaba aduda noktuna wari kaya saduna makhoi masen magi nupadugi wari sanarami. Rajkumari yaibido magi mataroi kayana magi Rajkumar ama leire. Rajkumar adu kanano haiduna makhoi masen hangnari. Mataroi mana mazaibemagi thamoigi Rajkumar ado kanano aikhoisu khangjage. Asukuiba matam ase mazaibemana aikhoida Rajkumar adubu lochilibanine. Asumna Rajkumari yaibi amadi mataroi singna harau noktuna wari saribado lampakta phamliba Rajkumar khaba hoisu urami. Khabana magi nungsirabi Rajkumari yaibi ubada mathamoida asumna khali. Aigi punsisida Rajkumari yaibi nangmuk changkhonbi nupidi ai punsida thengnadri. Punsigi ahanba nungsijabasu nangni aroiba nungsibasu nang oijage khali. Aina asuk nungsijariba nahakse aigi iphamdagi nang lapna chatpikinuko. Aigi inakta mapok asimagi leibiyuko. Asumna mathamoida matomta khalingai magi marup amana kaurai. Rajkumar khaba kaidore wakhal amada mangduna leiribadi. Asumna kaurakpa aduda Rajkumar khaba do khangpre khanglami. Rajkumar khabana kari torage taw as aidi khangbu khangure. Laibak amagi Rajkumar amana o itaw khaba itawbu kanagi wakhalda tawribano. Aikhoisu itawgi Rajkumari ado masak onthoknabu yengningkhreda kanagi machabu oirigaba. Asi haiduna makhoisu noklami. Rajkumar amana amuk hairei aikhoigi itaw Rajkumar khabada leiba nupi adudi maraibak thambal satlabani. Asuk phaba Rajkumar ama magi punsida phangjabase. Asi haiduna makhoi masen wa nokli. Numidang aduma makhoi asumna harau leirami. Numit asimasu haukhre. Nongaladuna konung asi isaigi changdamnaba tawgadawri haiduna laibak miyamsu sana konungda laklami. Asumna isai changdamnaba asida yaugani haiduna laibak kayagi Rajkumar kayasu isaigi changdamnaba ado makhoisu yaurami. Asumna miyam tinduna isai ado mathang sakpa haunakre. Rajkumari yaibi amadi Rajkumari thembisu magi tonganba isai ado saknaba sem saduna leinarami. Asumna mi mathang isai saklakpada Rajkumari yaibigi matam yaushilaklami. Rajkumari yaibina Rajkumar khabada yengduna mai paksarage haibagumna Rajkumar khabana phamliba adomda makhutna laibakta thengduna laibak katlami.
Asumna Rajkumar Yaibina Tauribase Khabasu Urami. Rajkumar Khaba Mathamoida Rajkumari Yaibi Aigi Thamoigi Nungsibi Nangna mai paksaraki haiduna aingonda khurumlibado aisu khangi nangi aningba apamba pumnamak thumjaro aina thamoi sengna bor pirabani asi haiduna mabukningda khalami asumna Rajkumari Yaibisu isaigi changdamnaba ado yaurami aduga Yaibigi isai aduna mayam isai saknariba adudagi yamna henna phajarami miyam pumba Rajkumar Yaibigi isai adu tabada yamna nungaiba oirami aduna isaigi oza mayam khanaduna isai khwaidagi haibagi mana ado Rajkumari Yaibida pirami masi ubada Rajkumar Khabasu haraurami adubu Rajkumari Thembidi machena mangondagi henkiba sida sauninglami asumna isai changdamnaba loikhiduna miyamsu hanakre amadi lam kayagi laglamba Rajkumar kayasu hananaba thoraklami Rajkumar Khabasu mayum hananaba sem sarami Rajkumar Khabagi thamoida magi nushijaribi Yaibibu thadoklaga chatlani khanbada yamna wajarami adubu migi konungni kuina lege haibasu yadabanina satningda satpatarami asumna Rajkumar Khabado mayum maikai hannaba thoraklami aduga Rajkumari Yaibida aroiba oina magi nungsibado amuktang phongdoke khanduna thoraklami matam asida Rajkumari Yaibisu Rajkumar Khaba chatkidore khanduna mathwai nungaitana Rajkumar Khababu thorakpa ngairami asumna ngairingai Rajkumar ado mathwai nungaitana thoraklibado ubada kaurai Rajkumari Yaibina kaurakpasi tabada Khabado ngakna yengthorai Yaibi oirambaduda harauna hairai hoi Rajkumari ai chatori ado aigi thamoigi wa amatangdi haijaramgi aina Rajkumari bu asuki matik nungsijai aigi punsisida Rajkumari nangna taba atopa nupi amata nungsiba ngamloi aduga aigi leimasu Rajkumari nang khakni oihaningba aigi aningba ase asimatang hairamge khanduna leiribani phare Rajkumari nangna yabiba yabidaba haibadudi Rajkumari ki pambani asi hairamduna chatkige taurami matamsida Rajkumari Yaibido magi thamoisu Rajkumar Khababu nungsijabanina masu Rajkumarda magi thamoigi wado phongdorei aisu Rajkumar bu yamna nungsijai aigi thamoida Rajkumar nangna taba atai Rajkumar amatabu aigi ipuroibo oige khande asumna Yaibina haibase tabada Khabasu yamna harauna hairai adudi Rajkumari aigi konung hek yaubaga ipaning thauda haiduna aikhoi ani luhongnabagi wa hairage aduga athuba matamda nanga aiga luhongnaba ai thaurang taurake hairami Rajkumari Yaibina Rajkumar aibu nungsibibagi damakta yamna thagachari adubu luhongba ado yamna thumali aigi ipagi konungsida matam khara leiningli aduna luhongba adudi ngamkhiroi Rajkumar Khabasu ikaina hoi adudi Rajkumari ki apambado adum tawi hayeng matam khara leiraga oina hongsu hongba haibaduni adu Rajkumari ai maphamsida toina lakani ko Rajkumari busenaba asi haina noklamlaga chatlukige hairamlaga chatkirami Rajkumari Yaibisu nokladuna magi Rajkumarna sagol thauduna chatkibado yengduna leihawi ngasaidagi Rajkumar Khabaga machaibema Yaibiga sariba wari mayamdo lumduna taduna leiribi manau nupi thembina khali is kari haiba hauzik Rajkumar Khabana hairambaduba aigi iche Yaibibu luhongnaba hairamaba is ai hauzik kaidawne aina khoidajaba Rajkumar Khababu ichegi oikiba ai ngamoi aduna ai hauzik ichebu mangkinaba upay ama thidaba yade ai Rajkumar Khabaga kainaba ngamloi asi haiduna sauna changki asumna matam khara haukre Rajkumari Yaibidi manau nupibu nungsina phajana khanduna adum loinari manau nupinadi mabu mangnaba hotnarak tawre haibase khanglamdi Rajkumari Yaibidu konungi lekolda phamduna isai ngangli isai asisu magi nungsijaba Rajkumar Khabada saithari amadi isai asisu atuki mati nungsina sakli manak adwaidasu uchek kaya tongduna Rajkumari Yaibigi isaibu thawai tana tajari
Isai tariba ucek mayam adudagi ucek tenawa amana Rajkumari gi mamangda paitharaktuna hairei. Rajkumari gi nungsiba Rajkumar khabado aikhoigi konung mamangda sagol tongduna Rajkumari bu ngaihawi aina hojikta ujarakpani asi haina nolukna hairei. Rajkumari yaibi magi nungsiba Rajkumar khaba lagle tabada harauna konungi mapanda chenthораktuna magi Rajkumar bu unaba thorei. Rajkumar khabasu mabu ngaiduna leirami. Rajkumar khaba yaibibu ubada hairei. Rajkumariya nangdi ai lae kamdauna khangiba aidi ai lakani haina haikide asi haiduna Rajkumar khabana Rajkumarida noktuna laknarakle. Yaibisu noktuna aidi hana khangdeda nang lakani haiba aingonda Rajkumar lae haibinaba yamna leida adunani aisu Rajkumar lakli he khangbaga chenthораklini. Aigi Rajkumar se uning mandana asumna makhoi ani ngaihak nokminarami. Khabana hairei adudi ai handak lam ama chatlui. Lam aduda panba matik mayai leraba ningthauna magi leibakta hingchabi ama leiba ado kananasu hatpa ngamdraba mado aina hatlubani. Ningthauna penman khiduna hingchabiduna hana pairamba mitrangi chei ado aingonda pirei. Aduda ai nangonda piningmanduna purakpane se. Rajkumari yaibina nang adu payuda mitrangi chaido adu aina pairaga kari taudoino. Khabana nangdi aigi thawaine aina lapna leirabasu nangdi aigi thamoida naitong ngalibi thawan michangni. Nang ama mina asoi angam thokalakani haiba tamba ngamde aduna mitrangi chai ase nang lohoro. Nangi khudong thiba kayadagi chai asina nangbu kanbigani. Nangna si tau hairiba makhaisu chai asina taugadoribani. Adubu nang chai ase nanga lapnadi thamganu. Nangna chatliba mafam khuding chai asibu loinaduna chatluko. Asi haiduna mitrangi chai ado Rajkumari yaibida pirami. Rajkumari yaibisu mitrangi chai ado lausilami aduga hairei. Hoi chai asigi matengna aigi khudong thiba pumnamak ngakthokpa ngamba oijarage. Hayeng aina Rajkumar gi nakta laklaba matamda Rajkumar nangonda amuk chai ase sinajage ko. Asumna makoi ani ngaihak wari saraba matung Rajkumar adusu thengi chatlage hairamduna chatkre. Yaibisu mitrangi chai ado magi kada usilaktuna chai adugi tauba ngambasing ado yenglami. Rajkumar khabana haibagumna chai ase yaibina tau hairiba makhai taurami. Masi ubada yaibi yamna harauduna leirami. Somdana Rajkumari thembi magi wakhalda afaba amata khanba ngamdre. Masi yaibibu mangnabagi wakhalsina magi laining oirakle. Rajkumari thembina aina sumaina sum leirabadi yararoi aduna aikhoi paba ningthauna nahanwai aingonda haikiba aikhoi gi leibak siga tainabada leiba piktak tauba umang ama lei adugi umangduda isai yamna haibi mitrang taubi nupi ama lei haikibani adu oina ai thiba chattaba yadre magi mitrang kayado sijinaduna aigi iche yaibibu manghanduna Rajkumar khababu aigi oidaba yade. Asi khanduna Rajkumari thembi mapaning thauda lam koiba chacharuge hairaduna matomta chana thaknaba khara sana lupa khara puduna chatkre. Yaibina khali aigi inaw thembi sina khali basina karino. Konung sida lanmi kayasu matik chana leiri. Lanmi singse amata supudana ma matomta lam koiruge haiduna chatkriba sibo. Mabu asoi angam thoidra. Asi khanduna mache yaibi mathwai wana leirami. Asomdana Rajkumari thembi makhoi gi leibaka tainabada leiriba piktak tauba umang ado yauraduna magi sagol ado umangduda tapna yengduna thaujilaklami. Asum ngaihak thoroklabagi matung unana saba piktak tauba khangpok sang ama leirami. Khangpok sang asigi manungda nupi amana magi mantra kaya sonbagi khonjelsu tarami. Thembi tapna magi sagoldagi kumthaduna khangpok sang adu tamna laklami. Tapna thong adu hangduna changlubada masak yamna thibi hek yengbada kiba nupi hanubi ama magi mamangda mai hauduna khongrai channa phamduna
mantra kaya ama sonduna leiribadu ubada khangladuna laurami. Magi laubagi khonjel tabada hanubi nupi ado mamit khang pang pang thoraktuna mangda leplibi Rajkumari ado tamna paisilaklami. Aduga hairei, nang kanano nupi macha? Aduga nang mafam asida karigi laklibano? Nang sengna khumu natrabadi aina soidana hatlani. Rajkumari Thembina ingna hanubi nupi adubu magi thamoi pethanaba khurumduna hairei. Mitrangda mapa leidana hairabi ima aishu nangi natung induna nangi mitrang kaya ase aingondasu khara tambiyu haige laksabani. Mitrang taubi hanubi aduna khara ingthana hairei. Karino nangbo kanagi machano aduga aigi leifam asi yauna lakpa ngamliba nupi ase nangna ahanbani. Aduna takpadi nang ase asamba nupi nate nangondasu aingonda yauriba phattabagi wakhal asi yauri. Aduna takpadi nang ase phattaba mahik tamba lakpa nupi amani natra. Thembina nokpek tawduna khumlai. Mani ima aisu phattaba mahai ase ima dagi tamjage haiduna laklibani. Ai umang asiga thangnariba laibak adugi ningthaugi anisuba machanupini. Imingna Rajkumari Thembi kauze. Ai ngasidagi imagi nakta leiduna mitrang kaya ase tamjage hairami. Mitrang taubi hanubi aduna magi phatraba mitrangi isai ado saktuna Rajkumari Thembigi makokta nantharami. Maduda Rajkumari Thembigi mamit ado asangba machu onki. Aduga magi wakhalsu hanadagi hena phattaba wakhaltana yomlaba khwaidagi phattabi nupi amagi masak lauki. Asumna numit asidagi hauna Rajkumari Thembibu mitrang taubi hanubi nupi aduna magi leizaba akhangba mahipumba loina takpiba horaklami. Asumna mitrang taubi nupi asina taklibagi maramdi Rajkumari Thembi hoigi leibak asisu mana Rajkumari Thembida insinduna madi hingsabi olabanina laibak asida leiriba mi khudin nongma nongmagi chathoke khanduna Rajkumari Thembida magi mahaising ase tambikibani. Asumna matam khara haukre. Somdasu Rajkumar khaba amadi Rajkumari yaibi aduki matik nungsinaduna makoi ani luhonglasi haina matam thanarami. Rajkumar khabasu mapaning thauda haiduna Rajkumari yaibiga luhongnaba hainaba chatnaba haijarami. Mapaning thausu masana pamjaraba Rajkumarini. Mamau oijage masak matausu yamna phajai haiduna khanduna leirambani. Machanupana pami hainabiyo hairakpasida matang chare khanduna makhoi hainaba chatnaba sem sarami. Rajkumari hoida chatpada unaba pochai kayasu langami. Aduga afaba numit ama yengduna chatnaba tawrami. Matam khara haukiduna Rajkumar khaba mapa amadi konungi phamnaiba kaya laktuna Rajkumari yaibibu mamau oijarage haina hainaba laklami. Mayam pumnamak harau tayamna chamin thakminaduna leire. Asumna Rajkumari yaibi amadi Rajkumar khabagi luhongbagi matamsu leplami. Asomdana Rajkumari Thembido haujikti magi phattabagi mahai ado mapung phare. Haujikti ma mayum handuna mache Rajkumari yaibibu hatuna Rajkumar khababu magi oige khanduna mayum hannaba sem sarami. Rajkumari Thembina ima mitrang taubi ai ngasidagi konungda hanjarage ado ima su aigi konungda leirasi umang asida ima nang natomta leibasibu nungaibro aigi konungda nungaina naningtamna tauningbata tauduna leibi maduda athingba thamlakpa mipum khuding nacha aigi mitrang tauduna loina hatlani asi haiduna hanubi hingsabi aduda hairami. Mitrang taubi hanubi hingsabi adusu nahandagi madi mi chaningba kaubanina mi chanaba haiduna hairei. Hoine Rajkumari aishu umangsida itomda leibase yamna waida unagi khangpoksang asisu matam kuirabanina nungsichitpada humdoke tawi aduna aisu itomda leibase yamna wai aishu nangi natung ilake khanbani aduda lakhanningoidra khanduna aisu haiba ngamdabani yamna thawai nungaitaba saduna hairei. Rajkumari Thembina nungsina hairei. Ima aise nangi nachamakni khallo imana kaidobagi mafamsida wana leidoino lao aikhoi konungda chatlasi asi haiduna makoi ani Rajkumar Thembigi sagol aduda punna tongminaduna konung tamna lakli. Asumna sumlakpana konungsu yauraduna Rajkumari Thembina
mapa ningthौna leiriba adomta laklami. Ningthौ machanupi Thembina matam kuirabagi tungda tekta kaidana Konung yaurokpasi ubada harauna hairai. Ipagi bema Thembiya, nang halakledana, ipa yamna nungaire, ado nanga lakminaribasina kanano. Rajkumari Thembina, ipa ningthौ, maase aigi ihaya sibu tambirakpani, aigi ojani. Ma matomta leibado, ubada aina nungaitaduna aikhoigi konungda punna leiminarase haiduna lakminaribani. Ipanasu ayaba pibiyu. Ningthauna, hoi hoi, yaida, ichanabu pamlabadi, adubu aigisu wa amadi haigi. Karigumba konung asida leiraga aigi praja matang soklabadi aidi yaroiko. Mitrang taubi hanubi hingsabi ase, ningthauna hairakliba wa sitabada sauna yenglami. Adubu ningthauna ngangba wanina hairubadi yadabanina tumina leirami. Mathamoidadi ningthaunang khangani haibagum singduna leirami. Rajkumari Thembina mitrang taubi hanubi hingsabi adubu magi kada usinduna changkhre. Rajkumari yaibidu harauna manaunupi Thembi halakle tabada manaunupigi kada changlai. Thembi kauduna asum changlakpada nupi hanubi amasu leirambaduda ingangakna yengduna leirami. Hanubi adugi kiraba saktam aduda manaunupi Thembida amuk yenglubada manaunupido hanaga manadaba mawong matau kaya tauba uba phanglami. Manaunupi adugi mamit adusu asangba machu oiraga leirami. Mache yaibina, Thembiya, nangbu aina kauribase tadro, khumdri tubo. Asumna madi hanagi mataugumna adumak icham chamna khanduna kauri. Rajkumari Thembina sauna, iche, kaino kaigi kaurino, ai lamsang lakpagi wari, ngaihakta pothakige. Asi haramduna thausadana tumkhirami. Manaunupigi matausida mache yaibido, karisu hairudre. Hoi hoi waramlani, potharo Thembi, asi hairamduna thokhirami. Mabukningdadi asumna khali, karino aigi inau Thembi sibo, hanadagi hena aibu, magi thamoida yekpagumna tawi, aibu ngasi phauda magi nungaitanaba, kari thabak tawkhrage khangde. Asi haina mabukningda khanduna thokhi. Mache yaibi thokhibaga somda Thembina, maga leiminariba hanubi hingsabi aduda hairei. Thokriba nupi ase aigi icheni. Aina pamjaba nungsijaba Rajkumar khaba kauba amale adugi Rajkumar ado aigi oidaba yade adubu iche yaibiga nungsinakibana aigi oige phangdre aduna ima mitrang haibi nangna sinbiduna hairiba Rajkumar ado aigi oiba phanghanbiu iche yaibiga Rajkumar aduga kaina hanbada ima mitrang haibi nangna khara aigi iteng pangbiu mitrang taubi hanubi hingsabina is hauziki karisu laitabi nupiduna isana pamba nupaga hekta nungsinaba yabro yengu aiwa haigese aigi mitrangi chai ase nang lauro aduga nasegi kada tumina changduna naseda chaisina nangna pamriba Rajkumar adugi maming panduna nakhoi ani kainaro ngasidagi asumna hairaga chai asina nangi nasegi akoibada layu adu oirabadi nangi nachese Rajkumar adugi wakhal ado pungkau kaukrani aduga Rajkumar adusu nangi nupa oiradawni. Wasi tabada Rajkumari Thembido harauna adudi aimase amukta tawrukige hairamduna chenkirami aduga aphabi saduna mache yaibigi kada changlaktuna mitrang tawbi hanubi nupiduna hayu haibado haiduna chaiduna magi akoibada leibada mache ado karisu tawramde yaibidi magi manakta mitrangi chei ado leibanina aduga mache yaibina oina hanglai. Karino inau Thembiya, nangna aigi kasida prap changlak karino nganglibasing aduna Rajkumar khabadu kaino aiga kainaro hairide aidi maga luhongdore aduga karino nangna khaliba aduna asukuiba matamse nangde aingonda kayada nungaitana leiramliba oire Rajkumar khabadi aiga nungsinaba aigi upuroiba oidoiba aduga nangna aigi nungsibabu thugaigi khaliba karigino aise nangi hekna cheni haiduna chairaklamni. Wasi tabada Rajkumari Thembisu sauna thoki aduga mitrang tawbi nupi aduda asumna hairami. Ai imana haibado chap manana hairaga tawbani ado mangonda kaimta tawde iche yaibina aibu yamna sauna oina nganglai. Imagi mitrangi chei ase karimata hekana deda iche na aibu magi nupa munbini khangkhre haujikti iche yaibina su aibu nungsibireroi asi haina sauna
Hanubi mitrang taubi aduda haiduna chai ado laktana langki. Wasi tabada mitrang taubi hanubi wakhal khalakli. Karamna mitrang ase Rajkumar yaibida pandribano. Masi paloidabadi suknatagi. Hingsaba duna piramba afaba tauge tangamba mitrangi chai adu khaktani. Adudi aduki matik mayai jelaba chai ado Rajkumari yaibigi manakta leiba soiroi. Masinani aigi phatraba mitrang ase Rajkumari yaibida sangdribase. Adunadi chai ado thidoktuna lokthok hodaba yade haina khanduna leirami. Asumna no ngale ngarangi thaudoktuna mache yaibidi manawnupi thembida mai haukhai sauduna karimata kauba tauramde. Manawnupi thembisu mana lalurabanina macheda kaubu ngamlamde. Asumna lainaringai mitrang taubi hingsabi hanubi aduna Rajkumari thembi bu kausinduna masi yaibida lale haisano aduga magi manakta mitrangi chai ama leiba mali adu nangna koithi thiduna urau sai ado yaudravadi nangi nache yaibi aikhoina oihaningma mawongda oihanba yarani haiduna thembi da hairami wa sitabada harauna thembi do machi yaibigi manakta chatlami aduga mitrang taubi hingsabiduna Konungi makha thangba thongakliba nupa du khak tanaba magi mitrangi isai adu saktuna kauthoklammi aduga chathoklami asomdasu thembina macheda lale haijinaduna themi mache yaibisu manaw nupibu yamna nungsijabanina manaw nupina thembaduda masu sawba pharami thembi machena sawba pharabada masigi kada mitrangi chei ado leibra haiduna koyen yenglami Matam masida masi yaibigi phamungi nakanda thariba sanagi phan mathakta masik mangal naina leiba chai ado uraklami masibu themsinaduna thembina machi yaibi udringai chai ado lona yepsinki aduga machigi maida nungsina nanbiduna hairei iche ai ichebu yamna nungsi asi hairamduna chatkirami Manaw nupigi matawsida mase yaibisu nungsina yengduna leihawi yaibidi magi mitrangi chai ado kaya sijinnadabana madi chai thampam phanduda yengludre Rajkumari thembi chai ado puduna harauna mitrang taubi hingsabi hanubi adugi manakta lakle aduga mana tawkhribasing ado loina lirami mitrangi chai adusu puthoraktuna pirami sai adu ubada hingsabi nupi aduna hauna noktuna hairei Yengoi Rajkumari thembi masigi chai asini aina hairibado sai ani sibu leirabadi ibanina tawningbata tawba yari asi haiduna makhoi ani nokminarami asumna mitrangi aphaba chai amadi phatraba mitrangi chai anise paikhibadagi Rajkumari thembina makhoigi Mani-Mukta gi konung asigi mahutta mana pamjaba umang tana thallaba mafam ama onthoklami makhoigi konung asina Mani-Mukta gi mahutta asang mamachugi icham chamba yum ama olaki machi yaibisu magi kada leiba mitrang tawduna chatpa mi olhalami konungdu da leiriba mi pumnama mitrangi chai adugi matengna loina sumduna leiki asumna numit kayani leirakle hanubi hingsabi aduna leibak sigi mi loina nongmagi chabada losilakle Rajkumari thembisu machi yaibigi saktam lauduna Rajkumar khabaga makhoi ani luhongbagi numittu ngaiduna leiri Asumna numit kaya haukraba matung Rajkumari yaibi amadi Rajkumar khaba luhongbagi numit yauraduna Rajkumar khabado magi leibak miyamga Rajkumari yaibi lawba laklami adubu Rajkumari yaibi khoigi konung yauramdaida leiriba umang ado asuki matik songbaduda makhoina pairakliba thangsingduna lambi kak tuna lakpana konung adu yaurakli Rajkumari yaibi khoigi konung adudi leiramdre Fazaraba Mani-Mukta konung adugi mahutta icham chamba asangba machugi yum oina leirambaduda lakliba miyamdo pungak ngaktuna yengduna leirami asumna ngaihak leiringai Rajkumari thembido fazaraba kainagi pijon setuna thorakle madu ubada miyam pumnamak ngaklami Rajkumar khaba sauna Rajkumari thembi karino nakhoigi konungsida tawramlibasinga sina Mani-Mukta gi konungduna kadai chatkraba aduga aigi Rajkumari yaibidi kadai de leikraba ngasi ase ibanigi luhongba numit yaibase kawrabra mabo Rajkumari thembi noktuna hairei chummi Rajkumar khaba ngasi ase isi yaibiga nakhoi anigi luhongba numitni adubu nakhoi anidi honglaroi ibani oina honglani machi yaibidi angaubi amagum
Mamikta asangba kaduna Thembina chatlo haiba mafamda chattuna lepu haiba mafamda leptuna leiba uhali. Masi ubada sauraba Rajkumar khaba magi thang ado satoraktuna Rajkumari Thembibu hatnaba chensilakpada Rajkumari Thembina magi mitrangi chai aduna lephanduna thamkirami. Asumna miyamdo Rajkumari Thembigi mitrangi chaiduna nung loina olhankre. Rajkumar khaba amadi machi yaibi khaktang khak Rajkumar khaba amadi machi yaibi khaktang nung olhalamde. Mitrang tauba hingsabiduna Lairiba nung onkiba miyamdo nungdang mi amuk olhanduna mising adubu phaduna chare. Matang sida Rajkumar khabado magi makopta Rajkumari Thembina pairiba mitrangi chai adu ubada ningsinglai. Asigi chai asidi aina Rajkumari yaibida piramba mitrangi chai aduni. Adunanidana mana aikoi pumnamakku ngamliba. Rajkumar khaba lauksing ama taurakle. Rajkumari Thembina pairiba chai ado launaba. Rajkumari Thembibu nungsiba saduna hairai. Thembi ai nangonda lankre. Ai nangbu nungsi. Ibani luhonglase. Ai yare. Nangna haiba loina ai yarage. Asi haiduna hairakpada Rajkumari Thembidi yamna harauduna khababu puliba mitrang ado laukthokduna makhoi ani luhongnaba sem sarami. Matang sida Rajkumar khabana Prap sensilakduna Rajkumari Thembina pairiba mitrangi chai ado munkre. Rajkumar khaba sauna Rajkumari Thembi ngasidi nangi matam loirabani. Aduk yamna phattaba nang sijakro. Asi hairamduna mana pairiba mitrangi chai aduna Rajkumari Thembibu hatlo haiduna yathang taubada Rajkumari Thembi kudakta mitrangi chai adugi mayaina sikirami. Matungda hingsabi adubusu chai aduda yathang tauduna phatraba hingsabi adubusu hatoki. Phatraba makhoi loina hatpa loikrabada magi Rajkumari yaibibu amu phatraba mitrang adudagi lauthokpirami. Rajkumari yaibi masagi phatraba mitrang adu leitrabada wakhal laklami. Aduga magi mamangda magi nungsijaba Rajkumar khaba leptuna leiramba ubada yamna harauzarami. Aduga atopa mi nung olurabasing adubusu loina amuk hanna mi olhalami. Aduga makhoigi konungi akoibada leiriba umangsing adusu haikol leikol olhankirami. Aduga Rajkumari yaibina aroiba oina Rajkumar khabadagi mitrangi chai ado makhoi ani paiminaduna punna makhoigi konung ado amuk hanagi mataugumna Mani-Muktagi konung olhanki. Asumna miyam punna haraubana loinaki. Makhoi ase nungi murti oluraba matung mi amuk olakpada laibak miyam punna punduna Rajkumari yaibibu phajaraba kainagi phijon chethanduna makhoi ani punna luhonglami. Miyamna makhoi ani luhongbada lai kaya chaiduna harauba phongdoklami. Asumna Mangluraba Mani-Muktagi yum ado amuk hanagi konung adudagi hena phajaba ama hanjillabanina miyamsu harauduna konungda leihori. Rajkumar khaba amadi Rajkumari yaibi punna sanagi dolai tongduna makhoigi leibak tamna chatkre. Asumna Rajkumar khabagi konungsu Mani-Muktagi konung oihanduna Rajkumari yaibi makhoi ani harauna nungaina panki.